Контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы цалцӕггӕнӕн куыстытыл федералон бюджетӕй бахардз кӕндзысты 2 миллиард сомы. Куыстытӕ райдайдзысты 2025 азы. Проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕндзысты фӕндаджы уаццӕгтӕ ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Уый фӕдыл Уӕллаг Ларсы абон ацыд сӕрмагонд ӕмбырд, архайдта дзы не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕдтулгӕты цӕндтӕ Уӕллаг Ларсы арӕх сӕмбырд вӕййынц. Шофыртӕ уый аххосӕй баййафынц бирӕ фыдӕбон. Ну, трудности какие могут быть? В машине не так-то легко живется. Вот. А так вроде бы пока нормально все проходит. Если постараетесь все вместе, то, наверное, уедем сегодня. Из Москвы приехали, поедем в Армению. А уже пятый день мы стоим, говорят, что дорога закрыта. Да уже ничего нету, никакой в отделе, просто никто не говорят, что деньги нету, хлеб там нету, магазин не успеет. Заходишь в магазин, ничего конкретно нету там. Уавӕр райдайдзӕн ивын 2021 азы. Контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы цалцӕггӕнӕн куыстытыл федералон бюджетӕй бахардз кӕндзысты 2 миллиард сомы. Уый фӕдыл ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы профилон ведомствотӕ, Уӕрӕсейы транспорты министрад, таможнӕйы кусджытӕ ӕмӕ Русгидройы цӕгатирыстойнаг филиал. Пропускная способность, если будет больше, то, конечно, быстрее эта очередность будет разгружаться. Ну а то, что мы в летний период, во время летних отпусков, в зимний период, когда туристы двигаются в сторону Грузии, с той стороны возвращаются обратно, то мы наблюдаем такую ситуацию, как и сегодня. И это проблемы для нашего города, это загазованность города, территории республики. Проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕндзысты фӕндаджы уаццӕгтӕ ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Основные решения, за счет которых достигается увеличение пропускной способности. Во-первых, это разделение транспортных потоков и создание отдельной инфраструктуры для пассажирского легкового направления, как на въезд, так и на выезд. Второй момент важный – это разделение потоков на въезд-выезд пунктов пропуска с разделением также на грузовой и пассажирский. И третье, самое главное, это в части грузового направления. Факторами, влияющими на увеличение пропускной способности, является способность пункта пропуска накапливать грузовой транспорт внутри и обязательно это влечет создание дополнительных и достаточных рабочих мест для сотрудников, прежде всего таможни. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уадзӕн пункты куыст нӕ бахъыгдардзысты. Это и электронная очередь, которую необходимо прорабатывать, концепцию рисовать. Это может быть и информационные системы, и пломбирование, и много-много других задач, которые сегодня требуют решения. Но самое главное, в период реконструкции, а срок реконструкции у нас до конца 2022 года, двухэтапной реконструкции, самое главное, что пункт пропуска будет функционировать в этот период. И мы уверен во взаимодействии с регионом, с вашей поддержкой обеспечим, мне кажется, и координацию населения, чтобы мы оперативно информировали друг друга и решали те задачи, которые сегодня стоят перед нами. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы саразын оперативон штаб. Архайдзысты дзы ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. Большой объем демонтажа существующей инфраструктуры. Это значит, нам надо очень много отсюда из пункта пропуска вывести, очень много завести строительного материала, работа строительного персонала в приграничной зоне и прочие, прочие вещи, плюс погодные условия не самые простые, необходимость создания оперативного штаба существует. И второй момент, который тоже также требует решения и, наверное, создания определенной тематической рабочей группы с разработкой дорожной карты, это проблема влияния реки Терек на территорию пункта пропуска, а именно на его берегозащитные сооружения. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы рацарӕзты фарстайыл федералон ӕмвӕзадыл бирӕ хатт дзырдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. 2008 азы фарста систа Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл хицауады къамисы ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста у тынг ахсджиаг. Надо использовать наши приграничные возможности. Это и приграничная торговля, это и придорожный сервис. И мы сейчас над этим активно ведем работу. В рамках агентства развития разработан проект придорожного сервиса. И городом Владикавказ выделены более 30 гектаров земли. Здесь вот между Редантом и Чми. на которых мы создадим возможности для приграничной торговли. Мы обратимся к соседним странам, предпринимателям соседних стран, для того, чтобы они вошли в этот проект. И, надеюсь, это позволит организовать нам дополнительные рабочие места, дополнительные налоговые отчисления в бюджет республики. И, наконец-то, ощутить пользу от военно-грузинской дороги. Куыстытӕ цӕудзысты дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Йӕ фыццаг райдайдзӕн 2021 фыццӕгӕм азы февралы. Ӕдӕппӕтӕй та куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2022 азы августы. Хуасцауты Алинӕ, Пелиты Сабинӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.